Күндү кинигэ таһаарбыт Федоровтар педагогическай династияларын, кинилэр бар урууларын аймахтарын, кэлбит ыалдьыттары, бу хаастаах Тэҥкэ олохтоохторун, бу эдэр ыччаттары, үтүө-мааны бары ыалдьыттары бүгүҥҥү кинигэ сүрэхтэниитин күнүнэн ис дууһабыттан иэйэн туран эҕэрдэлиибин. Уонна бу бүгүҥҥү күн сахпыт кыына, кыыма салгыы уот курдук күүдэпчилэнэн, бу биһиги Сунтаарбыт, кэрэ-мааны олоҥхо Сунтаарбыт туох баар үтүөлөһүттэрэ, дойдубут туругуран туһугар салгыы история бүтэн хаалбатыгар үйэтитии дьыалата бара турдун диэн. Уонна бүгүн мин оттон бүгүн наһаа үчүгэй ахтыыны оҥордулар. Бу биһиги үөрэхтээһиммит тыыча бу ааспыт 2014 сылга 12 сыллаахха 105 сылын туолбута. Ол тахсарыгар миигин кинигэ, улуус үөрэхтээһинин туһунан кинигэ оҥорорго сорудахтаабыттара, ону материал хомуйарбар бу оруобуна бу оскуолалар ааттарын үгэр, ханнык оскуолалар ким аатын сүгэллэрин туһунан билиҥҥи ыччат билбэт даҕаны, сорох хаҥка учууталлар эмиэ билбэттэр, ол иһин этии киллэриммин ону биир раздел оҥороммун кинилэр ааттарын сүгэллэр диэн оскуолалар ааттарын тоҕо бэриллибиттэр кинилэр ааттара диэн эмиэ материал хомуйбутум. Ол иһин бу, бу эһиги аҕаҕыт туһунан ол Анна Дмитриевнаттан дьэ көрдөөн-көрдөөн ханатан-ханатан кылгас материал ылбытым, онуттан ити тэнитэн суруйбутум. Уонна токуйдаан баран бу мин тоҕус сыллаахтан бу сүүрбэ төрдүс сыл үлэлии сылдьабын үөрэх салалтатыгар. Онон өйдөөн көрдөхпүнэ Бу Федоровтар педагогическай династияра аһара таһааралаахтык үлэлии сылдьаллар диэн. Ол курдук аан бастакыннан мин билсибит көрсүбүт киһим эдэр учууталлары куратордыы диэн хаҥа кэлбит учууталлары түргэнник үчүгэйдик оҕолору үөрэтэр курдук буоларга диэн үөрэтээрибин. Бу Бордоҥ оскуолатыгар хаҥалыы үөрэтии информатика хайдыытын биһиги улууска хаамай бастакы хаҕалаабыт кимий? Валерий Дмитриевич. Вот ол иһин Валерий Дмитриевич базатыгар эдэр учууталлары таһааран биһиги биир күнү быһа мастер-класс тэрийтэрэн дьэ кини кабинетыгар үлэлээбиппит. Вот уонна ол соторута буолан баран үөрэхтээһин күүскэ хайда турар. Ол иһин приоритетный национальный проект образования диэн бу Россияттан Путин халалтатынан гран олохтоммута. Ол аата бастакы учууталларга премия диэн. Ол онно Аан бастакыннан биһиги улуустан олус элбэх учуутал 200 тыһыынчалааҕыттан 200 тыһыынчалаах премия ылбыттара. Олор ортолоругар бааллар этэ Валерий Дмитриевич биһиги улуустан уонна Елена Петровна билигин даҕаны Саха сиригэр даҕаны Россия үрдүнэн даҕаны кэргэнниилэр оннук Путин гранын ылбыттара диэн суох этэ. Ол иһин бу бастакы олох түбэлтэ буолбута. Ол кэнниттэн ол кинилэри эмиэ аспытын да иһин эҕэрдэлээн биэриэххэйиҥ, буолу тэлбит дьоннорунан. Ол кэнниттэн сыл аайы итинник куонкурус, инник көрүү күрэх буолла даҕаны биһи Хунтаар улууһуттан үстүү, түөртүү учуутал инник Путин гранын ылан испитэ. Ол кэнниттэн өссө биэтиэхпин баҕарабын, бу кинилэр ситиһиилэриттэн Анна Дмитриевна биһиэхэ Олох инноватор саҥаны киллэрэр учуутал быһыытынан биллэр. Холобура, аан бастаан республикаҕа били Мүрүгэ эрэ баар буолбат уолаттар уолаттар гимназиялара. Бу республика үрдүнэн иккис педагогическай уолаттар гимназияларын тэрийсибит Анна Дмитриевна онно аһара ситиһиилээхтик үлэлээбитэ уонна хаҥы методиканы билээри дьэ бииргэ биһиги Красноярскайга баран олох дьэ мүччүргэнэ хырыылана-хырыылана баран чүөбайдык үөрэнэн кэлбиппит. Уонна ол методиканы КСО диэн методиканы үөрэтэр учууталы ыҥыран, ол педагогическай гимназия учууталларын туох коллективынан үөрэтиини тэрийбиппит. Онтон бу былырыын этэрэлэрэ ду бу хаҥыл кэлбит Анна Анна Яковлевна хахатын учуутал, хахатын учууталарын эмиэ мин халайсабын, үөрэтэбин. Ол иһин төрүт, төрүт тылбыт учууталларыгар туспа аан маҥнайгы улуустааҕы күрэхтэриэн ыыппытым. Ол онно Анна Яковлевна эмиэ эмиэ өйдөөх тустаахпыт киримэси үһүс көлүөнэ учуутала бу династиялартан династиялартан Кини эмиэ хаамай бастакы хоппута, маҥнайгы миэстэ буолбута. Онон бу туох диэн ити ханатын этэбин диэн. эттэххэ, бу педагогическай династия халгыыта эдэр ыччаттар эмиэ аһара ситиһиилээхтик үлэлээн иһэллэр диэн. Уонна чэ тугу наһаа элбэх уһун этэ барыахпыный? Бу курдук наһаа үчүгэй бүгүн тэрээһин буолла. Ис хоһооно аһара сыаналаах диэхпин баҕарабын. Бу кырдьаҕастар, хаастаах дьоннор уонна бу манна тэҥкэ патриоттара аһара даҕаны күүрүүлээхтик, аһара дириҥник хорутан токуйдуур дьоннор эбит. Татьяна Николаевна диэн наһаа үчүгэйдик эбэттэриини тутар махтал. Баргытыгар дьолу-соргуну уонна халгыһы киһилэр баарбын. Махтал. Отаканын Көдөр атталлаахха манна 98 саастаах кэлэммин кутум мүрүмнүү киллибиттэрэ буолар. Дьэ ол кэнниттэн манна 32 сыл олордум. Онон Бордоҥҥо эрэ бараммын эмиэ 32 сыл олордум. Тэриттэн Икки нэһилиэгин сылдьан Атыйа үөскээбит буоламмын дэйэллэрбэхтээн дибдитэн, хамсарбахтаан дьалкытан, өрүс оҕолорго тыаннан, итиэннэ бу киһиргэннэн түбэлэринэн айылҕабын кытта алтыһан, быттаан-аттаан, үлэлээн-хамнаан, кэбиһэтэ кыһыны кытта кыһын буолан, сайыны кытта сайын буолан, Һыггыбын кытта һыггы буолан, тииҥи кытта тииҥ буолан, бу баччааспар диэри кэллим. Аҕабар киирбиигэр үктэнним. Бу мин киһи быһыытынан иһиирдэн олороргор эбээһинэспин уонна тиэспин хуобаспын толордум дии саныыбын. Толорон эрэр. Бу кинигэ суруйуутугар мин хайдах балаһыанньанан кыттыспыппын Россия билиһиннэрдим. Мин Испириэн диэн ааттаахпын. Эһэм бала эмиэ Испириэн диэн эбит. Аны туран бу Испириэн диэн киһини эһэбин билбэппин. Көрбөтөҕүм. Дьон баран бу оһуобунастаһа былаас эстибитин кэннэ Холкуостар ыһыллыбыттарыгар додоккуй буллум, ырыынакка киирбит кэннэ. Мин биһиги көлүөнэ дьон бу иитэн-аһатан, улаатыннаран киһи гынан иһиргэ хаалларбыттан тоҕо туман курдук көтөн, иик курдук химэлийэн хааллылар. Тоҕо ахтыллыбаттарый? Тоҕо үчүгэйдик кэриэстэммэттэри уонна кинилэр дьыалаларын тоҕо биһиги үчүгэйдик туруутук киэһэнэрдик халҕаабаттыбыт диэн өй санаа киирдэ. Аны туран мин сиэннээхпин эмиэ испириэн. Бу үһүс испириэн буолар. Онон аны туран бу киһи оҕолор кэлиэхтэрэ. Сиэннэрим эмиэ кэлэннэр эһэлэрин билиэхтэрэ суох. Өскүөрүтүн миитикин Яков Файастай буоламмын кэриэс хомулуох курдук бэлиэтэ уһулукка бытыкка түһэн хаалларбатахпына. Дьол санааттан мин сирбин дойдубун кэрийэридэнэн хайдах сиргэ мин олорон үлэлээн-хамнаан кэллим диэн. Оттон бу түгэн тыллаахха төрөөбүт үөскээбэр үөскээбит дойдубаттах хаһырдыбыт. Дьэ, олус даҕаны хараастан, олус да хомойон киирбитим. Арааһа, мин мэнээк ыкаабатах киһи. Дойдубун көрөн бараммын ытыы кэлбитим. Эйээ диэн этэбин, мэнээк ыкаабатах киһи. Дьэ хаалар да буолар эбит. Дьэ, киһиттэн киһи тэйэр да буолар эбит. Аны туран киһи торуттарбыт быйылга элбэх дьон үөскээбитим. Мин талыптарым кимин, ол эһэбин айыы үрдэттим. Манна Бүлүүчээн, Тойбохой сирэ Бүлүүчээҥҥэ Лукаһы даастаах баай киһи олорбута. Ол баай киһи күрүүгэни Луканы байыппыта үһү. Маны баллаара ким кэпсээбитэ, манна убайым ылбытыганна алтыан сыл кэнниттэн Махаалаппа эбэтэр бараммын дьукка олоро сылдьыбыта. Биир хаакырыы олорор Аны туран дьонно кэпсиир Эн төрүттэрим улахан баар дьон этилэр. Лукаһыгар ыраттаан дьиҥнээх төрүттэриҥ буолаллар. Мин бу Тойбохойго харадардар диэннэр бааллар. Ити Өдүөк Костокуннар үксүөн уолаттардаах, уоллаах, Үтүө Уйбаан Костокуннар үксүөн баар этэ, Тимэкки Костокуннар үксүөн баар этэ, Ньукулай Костокуннар үксүөн баар этэ. Дьоллоро барытын төрдүөн быйылга көрөн тахсыбыттар. Быйылга иһиригэ. Ол тойбохой кым буолан битинигэ буолан аахпытым, онно быйылга төрөөбүттэр. Онон быйылга төрөөбүт ол кинилэр эрэ буолбатабыт, быйылга төрүттээх уустаах талҕа тоҕо диэн баараны туран мин быыкаабыттан билэбин, томторго өрүрдэ. Онтун балаара төрдүлэрэ итигиннаабыт, хэмиҥэ куонааннаабыт. Оҕолоро кинигэ уруйан түөрэннэр нөҥөрдөр диэни булбуттар аны турар. Нөҥөр диэни куттуйдахха элбэхтэ истэр. Сотору истэр. Ол эмиэ төрүттэрбит Онон төрүт сыдьаан отой үллэспитин курдук иик балаһын тумаммоокко саҥа Хуруйбут. Оттоолоруннаана миин билэллэр, антон бу быараттарым ити күрүс быарга тураабыт кыһата кинини үһүктээх ааллах курдук анан ону кэккээмэнэ үллээһиллэр. Ол иһин бу күн булан бары күнү дьоһурдулар, бары даҕаны итиэнэ бу кинигэлэр кээттэнэригэр биһиги күтүөппүт. Итиэннэ улуус хаһыата кылаабынай эрэдээктэрэ Борис Парфеньевич үтүөкэннээх киһи, бу эрэдээксийэлээтэ, ону бу эһи барыттан үтүө улахан дириҥ махталбын биллэрэр. Халлаан анныгар күн сирин көрөн кэлбиппит, аан ийэ дойду иэнигэр айыллан сылдьар эбиппит. Үөскээн төрөөн кэлбиччэ, үөрүөххэ көрүөххэ, үрүҥ күммүт анныгар үүрүөххэ үрдүөххэ. Үөскээн төрөөн кэлбиччэ, үөрүөххэ көтүөххэ, үрүҥ күммүт анныгар үүрүөххэ үрдүөххэ. Үтүө дьоннор буоламмыт, үөскүөххэ, үксүөххэ, үллэр-баллар хайдыыны үтүмэнник түстүөххэ, үөскээн дараһан кэлбиччэ, үөрэххэ көрүөххэ, үрүҥ күммүт анныгар үүрүөххэ, үрдүөххэ, үөскээн дараһан кэлбиччэ, үөрэххэ көрүөххэ, үрүҥ күммүт анныгар үүрүөххэ, үрдүөххэ. Түһэн барарга, күнү көрөн ааһарга, кэмсиммэтти соҕус диэ, кэлэммэтти курдук диу. Бука барыгытыгар бу үтүө мааны кинигэни суруйан таһаарбыккытыгар улаханнык үөрдүм. Өссө ол кинигэ тиксэн хааллым. Куруук тыыннаан тоххоруура сылдьан уонна биир кинигэннэн дьарыгырар ааҕар баран бүппэт уоллаахпын. Онно илдьэн туттаран кэбиһиэм. Мин буоллаана кыайан аны суругу кыайан көрбөппүн. Өссө эпэрээһийэ бараары сылдьабын. Онон ити курдук. Дьэ мин буоллаҕына төгүрүк ити арҕаа түгэҕэ аатырбыт Дьарааһынаттар диэн үөрдээн олорбуттар. Мин аҕам аҕалара Григорий диэн Григорий Герасимов бастакыта мин аҕам, онтон Ыстаппаан диэн манна иэннэрэ бааллар быһыылаах. Онтон Кирилэ диэн. Олорор. Мин бураатым буолар, иһиэним. Онтон Мэхээлэ диэн күччүгүйдэр биэс бииргэ төрөөн төрүүллэр. Онтон бэһистэрэ Маайа диэн эбит, кыыстаахтар эбит, онтулара ханна барбыта биллибэт, билбэттэр минилэринэн. Ол киринэ кыыһа Һөдүөччүйэ, Балааҕый, онтон оҕолоро элбэхтэр. Онтон Мэхээлэ диэн буолла элбэх оҕото суох буолбут, биир Боркуоппай диэн уоллааҕа. Сэрии саҕана наһаа туохха үлэлиир этэ. Э? Оттон Никифор Маайатын эттим буолбатта. Никифор Маайата диэн баар, оттон манна кыыһа баар буолбатта. Уола дуу. Һэп, чэйте көрдүк. Онон оҕолор эһиэхэ кырдьаҕас киһи быһыытынан бэйэм аҕабыаммыттан тахсыбыт бабушка турабыт. Тулаайах буоламмын мээнэ үөрэммэтэҕим. Чэ үөрэҕим диэн киһи өҥнөр үөрэҕэ, тыһыт үөрэҕэ Оҥорон киһи ол үөрэҕи быһаарбат, эт мэйиитэ быһаарар эбит диэн быһаара сылдьабын. Ол онтум буоллаҕына, эт мэйиитэ буоллаҕына, хатаан үлэлиэххэ, хатаан сылдьыахха, чиэһинэйдик үлэлиэххэ, доруобайдык олоруохха диэн. Бэйэм оҕолордоохпун, биэс оҕо уонна кэргэним аҕыйах сыллаахха суох буолбута. Үөһэннэн дьарыгырабын, хаһаайыстыбаннайынан дьарыгырабын. Дьэ ону үчүгэйдик үрэҕирэн туран үлэлиэххэ, иитиэххэ, харайыахха, оҕолорум үөрэхтээхтэр, сиэннэрим үөрэхтээхтэр, улахан кыыһым сиэним Үрүҥ олорор, үс оҕолоох, медик. Онтон кини оҕото улахан кыыһым иккис оҕото аргыстыатар Ленинградка сэттэ сыллаах үөрэҕи бүтэрбитэ, Дьокуускайга таас дьиэлэри тутарга бырайыактыы сылдьар. Онтон туран үһүс оҕо үһүс оҕото охранаҕа үлэлиир, Руслан диэн, аҥаара киргизтэр. Биһиги бары төрүттэрбит омук төрүттээхтэр эбит. Ону ууһаан буоллар, мин оҕолорум бары омук төрүттээхтэр. Наһаа үчүгэйдэр, үлэһиттэр, үөрэхтээхтэр. Тугу киһиргии туруохпунуй? Онтон дьэ бу оҕолор мин бастакы учууталым бу Агния аҕалара Дмитрий Спиридонович этэ. Первый кылааска үөрэммитим, иккис кылааска үөрэммитим. Уонна ыарахаттыаммын билэргит буолуо, билим мас от үүнэн турар, итиннэ тугу эрэ бэлиэ оҥороллор буоллар хаччыннан кыттыһыам этэ, ону үөрэхтээхтэргэ таһатыыбын, эр дьоннорго киннэн хойойон көрбүт. Ол балыыһа баар буолан мин тыыннаах хаалбытым. Үс сыл эмтэммитим, ыппытым. Ол балыыһаҕа дьиэ-уот туталлар эбитэ буоллар, ол балыыһа туох диэн ааттыыллары кожаный түгүрүгү диэн. Аа, онно хайыһаҕынааҕы оҕолор бары дэлби ыалдьан, эрэйдэнэн, муҥнанан кэлэн ол детдомҥа иитиллэммит, балыыһаҕа эмтэнэммит киһи хара буолбуппут. Үгүс оҕо өлбүтэ, хата мин тыыннаах хаалбытым. Вот это бары, буга бары доруобай, эҥин буолун дьоллоох олохтонуҥ. Дмитрий Спиридонович Ветров айбыын дьэ үчүгэй үчүгэй Омпут хартан былаачыйа кимтикте былаачыйаҕын уомун былаачыйата үчүгэйин диэн диэн мэдди туохтуу илдьэри дэлэр Кэпсэтэр. Папаҥ папаҥ Ленскэйтэн тугу таһаарда, тугу тэтэрээт таһаарда да харандаас таһаарда дуо дии. Тугун баарылар туу бэбэ. Отуруһум түбэтин обуруолу курдатыт, Бүлүөбэм барахсан чуумпу кэрэ кытыла Сайда үүнэ киирэ Ыччатынан гынатын Дуохарыа үөрэйдин. Төнкөбө Харасталахха тыынын Ханыылаһан киэргэтэр Аластарын тыаларын Олус наһаа кэрэлэр Сарданалах ытылым Сибэккигэ хонууларым Луктар кэрэ биэрэгин Мэлигинэ туруохтун Сайда үүнэ тэтирэ Ычакынан гынатын Юахарыр Иэрэдин Ханыраптар түҥкүбэр Эдэр ыччат элбэтин Эричимүлэтэн идин Эмиэ олох эттиҥидин Эдэр сааһа эргидин Сайда үүнэ тэтирэ Ыччат биэрэйдин Саныырахтар тэҥкэбэр Үөрэх сырдык суолугар Иитэр күндү оскуолам Өрүү манна чугудаардын, Оҕо кэрдэх күлүүтэ, Сайда үүнэ тэтирэ, Ыччакынан кынатын, Дьуохарыыр дьиэлэйдин, Саныахтар түҥкэбэр, саныырахтар түҥкэбэр. Татар бүгүн эти этилибитин курдук кэрэ бэлиэ күн бу тэҥкэҕэ. Ота мин тэҥкэҕэ дьиҥэр улахан дьэ улахан ыаным уох курдук эрээри эттэни биир ким биир атта чээхэйдаара алтыһан элбэхтик ааспыт сирдэрим ол курдук ити уолатта этэллэрин курдук аҕам бу төрөөбүт дойдута Бэттиэбэ мантан чугас диэн буолар. Ото биспит диэн кииллэбис оннон ити онно олорор. Онон аҕаҥ өтөҕөр кэлэр дьиэххин диэн хомуруйар биһиги нарадарыт. Онон хаһан эрэ сылгы кэлэн ааһабыт. Оттон дьэ биһиги бу Тэҥкэни кытта, конечно, мин элбэхтэн алтыһан аастым. Ол курдук бу оскуола илиигин бэйэбит дириэктирдиир диэн аттаһын эмиэ дьоннорум эргэлэрим көмө-ньыма буолан, учууталларым кэлэн көмөлөһөн, ынан. Уонна да бэйэм бу тоҕуон сылларга эбиэт председателинэн үлэлии олороммун манна Тэҥкэ туһунан диэн нэһилиэк буолабыт диэн тоҕуон сылларга бу Киргиэлэй Ивановичтаах, Борис Николаевичтаах турунаннар отонно дьэ Тэкидьиксаан өһөбөбүт диэн 92 сыллаахха ити туһунан нэһилиэк тэриллибитэ. Онно мин эбиэккэ олорбутум ол Бордоҥҥо. Инньэ гынан дьэ ол күбэлэһэн, ирдэрин тыырсан, гынан онон инньэ гынаммыт бу нэһилиэги нэһилиэк быһыытынан тэрийэн турабыт. Онон оттон ол быйыл хас ылбыт буолар диэн буолла. Нэһилиэк тэриллибитэ онон бу туһунан нэһилиэк буолуоҕуттан, конечно, Тэҥкэ эмиэ биир кэрдиис кэмҥэ хайдыыга барда диэн этиэхпин наада. Ол курдук бу дьиэ оскуола дьиэтэ кэҥээн, оскуола саад буолан, туһунан бу манна оҕолор начальнай оскуолаҕа үөрэнэн, онтон өссө билигин ити сорох дьылларга алтыс кылааска дылы үөрэнэ сылдьыбыттара. Вот, онон инньэнэн кэҥии сырытта. Онтон отто дьиэтэ билигин ханна да буоларын курдук дьон тыа иһиттэн тиспириэн оҕонньор долгуйарын курдук көһөн, үөс сиргэ талаһан, киһи аҕыйаан барда. Ол гынан маатыбы кэлин эппиттэриттэн киһи үөрэ астынар. Ол курдук эдэр ыччат кэлэн олохсуйан эрэр, оҕо төрөөн эрэр дииллэр. Соннук буоллаҕына бу нэһилиэк, конечно, хайдан, үүнэн барыа буоллаҕа дии. Ото уонна бу тустаах даатаҕа эттэххэ бу Дмитрий Спиридонович диэн оттон киһини мин бу үөрэ эйгэтигэр үлэлиэхпиттэн истэ билэр киһим. Ол курдук мин үөрэ эйгэтигэр түөртүнтэн тахса сыл үлэлээтим. Ол онон иһин элбэхтик бу киһи туһунан истэн, билэн уонна тыл бииргэ олох үлэлээбит коллегаларым Валерий Дмитриевичтээх олох бу аҕалара буоларын туһунан билэн уонна та кинилэр бу оҕолорун кытта элбэхтик алтыһан бииргэ үлэлээн кэллибит. Уоннаттан бу мин ити үөрүүлээҕэ диэн бу аҕалара ото бу кырдьык кытыы иһиттэн олох бачча кытыы иһиттэн бу ол хаана Республикатын үтүөлээх учуутала буолар диэн улууска даҕаны ахсааннаах киһи буолар буолуо биир эмит. Онтон бу кытыы иһиттэн оннук буолбута диэн кырдьык этэн аһарбыттарын курдук улахан кини үлэтин билинии буолар диэн. Уонна ол иһиэринэн Валерий Дмитриевич эмиэ аҕатын туйаҕын хатаран эмиэ ону утумнаан эмиэ этэ бу Саха Республикатын үөрэҕитин үтүөлээх учуутала буола аатырбыта 2 тыһыынча 6 сыллаахха. Онно мин эмиэ били кыттыгастаах буоламмын дириэктэрдии сылдьан кыттыгастаах буолан эмиэ үөрэ аныыбын. Киһи үчүгэй буолбутугар онно кыттыспыт киһи кыттыспыт үчүгэй диэн. Вот уонна дьэ бу Испирдиэн оҕонньоруттан итиһэпкэ туохтуур билин киһи тыа тэйдэ диэн бу үөһэ ититтэн эмиэ тэйдэ диэн ол гынан баран мин биири ити туохтуу это быйыл күһүн иһиттим ити мин Москва олорор кыыһым ол күһүн бараһыттахпына маннык диир Москва дьоно ханаалара олорор оннук буолуо билигин дьэ ханна баҕарар бу бу кэмҥэ уонна инники өттүгэр баайдаах-дуоллаах, үөһэлээх-астаах киһи уопсайынан ол үчүгэй олоххо олоруоҕа диэн. Онон баһайдыылаах дьоннор иннинэн өй кыһанаҕа кэлэн эрэллэр кэлбиттэр диэн итимин токуйга киирэн кэллим быйыл ол кыыс кыыһым тылын истэн баран. Ол постепенно ити атын специальностар, үлэлэр-хамнастар аҕыйаан барыахтара, элбэх үлэтэ суох хаалыаҕа. Онон хайаан даҕаны тутуһан, үөһэтин аһан тутуһа хаалбыт киһи үчүгэйдик олорор кэмэ кэлиэ диэн итэтэллэр эбит. Онон ити инньэ диэн быйыл ото үллээн уурайан бараммын бэйэм бу тылгыннан дьарыктаммыт диэн хаһаайыстыба тэрийбит киһи диэммин дьэ үлэлээн хамсаан эрэбин. Оттон кэлин этэргэ лиһиэннэргэр, эҥиннэргэр туох эрэ хаалларардаах буоллаххына сатанар. Онон кинилэргэ тэрийэн бэрийэн хааллардахпына, ол аата мин хаама үһүрүн иэспин бу оҕолорбор, дьоммор-сэргэбэр толорбут курдук буолуохтаахпын диэн буолар. Онон отон дьэ ханаатын түһэрбэккэ бу тэҥкэ курдук үчүгэй үтүө дойдуга дэлби үөһүнү аһы ииттэн үчүгэйдик оттоон-мастаан олордоххутуна нэһилиэк да быһыытынан, ыал да быһыытынан олох туруктаахтык, байылыаттык, үчүгэйдик олоруоххут диэн. Онон дьэ аһара кэбиһэн бараары гынным, онон дьэ бу маннык тэрээһиҥҥэ кэлэн үчүгэй баҕайытык кыттыбыткыттан, кыттыбыппыттан үөрэбин уонна барыгытыгар чэгиэн чэбдик доруобуйаны, бары үчүгэйи, дьоллоох олоҕу баҕарабын. Спасибо. Оскуолаҕа бу оскуолаҕа кэлэрбитин наһаа хайдаҕара бу аалына да чэй буолан хайдахтын наһаа тардыһан туран кэлэр этибит баҕаран туран кэлэр этибит өрөбүлүөҕүт туохтаат чэ өрөбүлүн сөбүлээбэт курдук этибит балтын Танялыынан утаран эрдэ кэлэ сатаан оскуоланы оскуола эрдэ кэлэ сатаан чаһыыбытын хаҕарытан баран тутуллан хаалбыт биирдэ ол курдук баҕаран туран оскуолаҕа кэлэр этибит үөрэхпитигэр тардыһан Аны туран буоллаҕына хапсыбакка эбитэ дуу, пионерга тоҕо эрэ киирбэккэ хаалбытым ытаабыппын өйдүүбүн. Ону туран көрдөһөн тураммын дьэбирээмнэ заявление биэрэн хобус соҕотоҕун оскуола үрдүнэн пионерга киирбиппин өйдүүбүн. Маннык санаатахха наһаа үчүгэй. Бу бүгүҥҥү кинигэ туһунан этэр буоллахха туох да наһаа интэриэһинэй Интэриэһинэй, дьоһуннаах уонна историческай суолталаах кинигэ куруллан таҕыста бүгүн күн сирин көрдө диэн бу этиэхпин баҕарабын. Манна биһиги буоллаҕына ылан көрдөххө, ол хаҕынааҕы бу оскуола тутуллубутугар, ол хаҕынааҕы дьоннор олохторун иһин туһунан бэйэбит ылан көрдөхпүтэ тус бэйэм холобур үчүгэйдик билбэппит. Хас биирдии киһи туһунан баһын атаҕын эрэ билэбит инньэ гынан бу. Спиридон Кириллович ахтыыта улахан интэриэһинэй баҕайыбыт хитэри да ааҕа иликпин. Олох наһаа биһиги библиотекаҕа бу Хунтаар кини Хунтаар туһунан нэһилиэктэрин туһунан Хунтаар дьоннорун туһунан кинигэлэр элбэхтик киирэн ааһаллар. Ааҕааччы барыахтарын иннинэ биһи отделбытынан киирэн ааһаллар. Ону буоллаҕына бу кинигэни бэйэҥ билэр дьонноруҥ буолан дуу, оскуолатыгар үөрэммит буолан дуу, олох атыннык ылынар уонна олох атыннык өйдүүр эбиккин. Хайдах чугас баҕайытык уонна билэр дьонноруҥ олохторун иин билсэҕин. Инньэ диэн туран бу кинигэни таһааттарбыт элбэх архив материалларынан үлэлээбит, материаллары хомуйан, түмэн таһааттарбыт Валерий Дмитриевичка уонна кини дьиэ кэргэттэригэр Федоровтар аймахтарыгар барыларыгар улахан махталбын тириэрдэбин. Ити мин махталбар манна эмиэ кыттыһаллар бүгүн кыайан кэлбэтилэр Николаевтар дьиэ аймахтара бу улуус хаһыатын редакторын дьиэ кэргэнэ. Инньэ диэн туран буоллаан бэйэм сэмэй бэлэхпин биэрэбин уонна буоллаҕына бу үйэлээх үлэтин өссө салгыа дуо диэн улахан баҕа санаалаах хаалабын. Үөрүүлээх ийэм төрөөбүт дойдутун дьонноро, аймахтара. Мин ийэм Степанова Марфа Филипповна Тэҥкэҕэ 1935 сыллаахха төрөөбүтэ. Онтон Сунтаарга көһөн киирэн баран сельпо бирикээһинэн Маркел кэлиэ тахсан онно кийиит буолан хаалан үс оҕону төрөппүтэ. Ол үс оҕоттон хаам улаханнара мин Евдокиябын. Бэйэм культура үөрэхтээхпин. Түрбэттэн тахсаһын культураҕа бу Валяны кытта эммин дьыбыппыт эмиэ. Онтон Удачнайдааҕы Алроса охранаҕа охраннигынан үлээбитим. Кэргэним Жирков Тимур Трофимович Удачнайдааҕы хайанна байатар кэбинэккэ биир тутаах водитель этэ. Оттон үтүө майгытынан олох бучаларга сөбүлэппит киһи. Наһаа толкуйдум. Наһаа толкуйдум олох бу аймахтарбын көрсөн төһө да маамам просто маннык илиибит тэһиэ тэһэтин билиһиннэрбэтэ барыгытын заочно билэбин. Аха, уонна оҕо биир оҕолоохпут, оҕобут педколледж үөрэнэ сылдьар, маамам буоллаҕына олоҕобут уонна квартира оһоҕо тоноҕор баппын диэн эбэтин илдьэ барбыта. Онон онно тиийэн кини ол аһылгын бэлэмниир, оҕотун үөрэхпин көрсөр. Оттон бырааттаахпын, быраатым бу Сунтаар Маркеловка таксистыыр, кэргэнэ суох хомойуох иһин. Балтылаахпын, балтым Элгээйигэ ыал, икки оҕолоох предпринимателлэр соторутааҕыта пекарня астыбыттара уонна Маркеловка маҕаһыыннаахтар. Чоһол курдук этэҥҥэ үлэлиэ-хамсыы олоробут. Бу ыҥырыллан кэлэн ыҥырыллан кэлэн просто үчүгэй наһаа үчүгэй сыаннай историческай кинигэ тутан олох ис сүрэхпиттэн үөрэн долгуйан турабын. Ийэм просто эһиэхэ барыгытыгар дойдум дьонугар-сэргэтигэр улахан эҕэрдэбин тиэрдээр диэбитэ. Онон Марфа Филипповна аатыттан барыгытыгар улахан эҕэрдэ! Кэлэн бараммын бу төрүттэрим дойдуларыгар өбүгэм тугар кэлэн бараммын хайдах даҕаны ыллаабакка дуу оһуохай тыл эппэккэ дуу барарым табыллыбат курдук. Онон кырыы баатык оһуохай тыл этэбин да. Кыратык үтүктээриҥ. Оһуокайдар оһуокай, оһуокайдар оһуокай, эһиэкэйдиир эһиэкэй, эһиэкэйдиир эһиэкэй, өбүгэбит сиригэр, өбүгэбит сиригэр, балырыйдыр убайбыт, балырыйдыр убайбыт, аҕакканын ахтыбыт, аҕакканын ахтыбыт, кинигэтэ тахсан дьэ, кинигэтэ тахсан дьэ, ыҥырыллан кэлэммит, ыҥырыллан кэлэммит, үөрэ-көтө олорорбут, үөрэ-көтө олорорбут, тугун бэрдэй кэрэтэ, тугун үксэттэ, үөрүүбүтүн үксэттэ. Оһуокайдыр оһуокай, оһуокайдыр оһуокай, эһиэкэйдиир эһиэкэй, эһиэкэйдиир эһиэкэй. Ытык мааны дьоннорум, ытык мааны дьоннорум, оҕолоргут сэннэргэ, оҕолоргут сэннэргэ, тапталларыгар угуттанан, тапталларыгар угуттанан, өссө даҕаны уһуннук, өссө даҕаны уһуннук, дьоллоох дьоллоох туһуг олоруҥ, дьоллоох туһуг олоруҥ. Уруй буоллун, айхал буоллун! Иннэтэ тураммын убайбытыгар Валерий Дмитриевичка бэйэбит сэмэй бэлэхпитин туттарарбытын көҥүллээ. Класска киирбитим. Онно бу олох хаамай убаастыыр, ытыктыыр, таптыыра диэн Ксения Арьяновнаҕа бастакы кылааска киирбитим. Онно киирэргэ ото урукку оскуола мин санаабар билигин оскуолатааҕар хайдара оҕону тардара күүстээх олох баҕаран туран үөрэнэ кэлэр этибит уонна учууталларбыттан куттанар диэн таҕаһара убаастыыр этибит. Төрдүс, үһүс кылааска үөрэнэ сыттахпына практика бу Борис Егорович кэлбитэ. Онно араас студент иһиттэн буолуо. Онно биһиги ол үһүс кылааска үөрэнэбит. Бэлкин онно биһиги кытта тэҥҥэ хаамсан иһэн, куондарата түһэн, хаатыҥката тиэриилээх иһэн, Ксения Арьяновна көрдө да араазы бартын көннөрө хоҥааһар. Билиҥ билиҥ оҕолор оннук билиҥ оҕолорго оннук ытыктабыл убаастабыл хайда өттө ыстыбата курдук бу көрө Уонна туох үгүһэтиэхпиний оскуола үөрэнэр барыта барыта эмиэ түөккэ биэскэ үөрэммитим. Манна аттана аһарбыттарын курдук били эдьиийим это киинэ урукку киинэлэр ыксаллаах буолаллара бүү көстө уонна барар диэн буолар этэ. Ону улахан уолаттар дьэ эдьиийгэ киир киир диэннэр куттаан даҕаны хайан да туран Ксения Рьянова көҥүллэтэ киирэр буолар. Онно дьэ Маннык-маннык диэн быһааран быһыылаах көҥүллээн ол үөрүүтэ дьэ бары миин онно иннилэр уттаһайдар буолаллар этэ. Били көҥүллэтэр киһи буолар. Дьэ уонна бу кинигэни этэр буоллахха бу аара Тэҥкэҕэ Тэҥкэ нэһилиэгин уруккутун уруккутугар уонна бу кэлэр өттүгэр хаамай наадалаах үчүгэй кинигэ таҕыста диибин. Бу улахана барыта бары хабара уонна бу аны били технология буолан кинигэтин киһи ойуутун да көрө хаартыскаларын да көрөргө барыта хибэтной буолан үчүгэй. Мин этиэхпин баҕарабын иннинэ эппиттэр арыый уонча сыл эрдэ таххыбыта буоллар бу кинигэ өссө дьэ бу хибет туоҕа баар суох буолуо онон мактыылар өссө элбэх өссө дириҥ ис хоһоонноох үлэтэр бу хааһыран эрэр дьоннор уонна эдэрдэри даҕаны элбэххэ үөрэтэр кинигэ тахтыата диибин бу бу манна били ханнык эрэ билбэт Амма аччыгыйыҥ кинигэтин билэ ааска дьубардар олорон киһи оччо билбэт дьоннорун буолан минньааҕар эрэ курдуккун атаак бу кинигэни ааҕа олорон киһи хараастара хомойоро уйадыйара элбэх миэстэлэр бааллар ол курдук үчүгэйдик били бэйэҥ киһиҥ буолан бэйэҥ билэр киһиҥ чугас ылынаан быһыылаах урукку олохтоохторо кырдьаҕастара хайдах олорон ааспыттара Успит кириидэбис отоманна дьиҥэ ити кэпсээнин хороҕо хорох чэбили түгэннэрэ ыллаах кини кэпсээнэ элбэҕи билэбит ити хорохторун ыттарбатах уонна бу аһара кинигэтэ да хаҥааҕа буолу арааһа өссө өссө даҕаны кини ити туохтарынан биир кинигэни суруйар кыахтаах били хорох дьоннорун хорох оҕонньотторун ахтыбатах кини билигин ити киллэрбэтэх кини биһиэхэ кэпсээбит кэпсээннэрэ эмиэ орох быыллыбат киирбэтэхтэр. Мин бүгүн кинигэ таххыбыт бу сүрэхтэнэр күнүгэр улаханнык астынан үөрэн көтөн турабын. Ата мин манна эмиэ бэйэм кыратык кыттыгастаах буолан эмиэ улахан үөрүүлээхпин. Ити мин кыратык отон оппозиционный соҕустук таһырыйбыт курдук буоларбын ат ити Валерий Дмитриевич кинигэ киллэрбитигэр ата мин эмиэ махтанабын. Ата туох олус буолуо. Ат итиннэ ата мин тэҥкэ туһунан оччо уруйаран ата уатым эрээри Степанов балыыр кытта эһиги манна бэккэ билэр киһигит диэтэн турар ол. Дьэ тэҥкэни мин билэбин диир, эн тэҥкэни билбэккин диэн өһүргэппитэ. Оннук уонна уонна ити манна биһиги ватсапка били бастаан кыра-кыра тоһуруйталаан буруйан манна бэчээттэтэ сылдьыбытым били туох курдук уонна ити Константинов Виталий диэн ити эдэр уол бу күтүөт Анна Дмитриевна буола бу улаханнык эргээн аахпытын аахтым диэбэккэ хоруйбуккун диэбитин улаханнык эргии истибитим ол иһин эмиэ чэ хоруйдум онон оннук Дмитрий Спиридонович диэн вот ити улахан үрдээх киһи үөскээн ааспыт этэ дьэ ыллара астахтарын аайы сэбии улаатан ити улаханнык көстөр буолан иһэр эбит онон ити онон кинигэ тахыбыта төһө да хойутаан оҕус буоллар оттон дьэ наадалаах кинигэ таҕыста дии саныыбын онно ити дьэ бу былыргы сахалар этэллэрин курдук оттон киһи үөскээбитэ то ханнык тиит мутугуттан мутугар үөскээбитинэн диэн онон бу улаханнык улахан талааннаах киһи үөскээн ааспыта өссө бу кыра тэҥкэҕэ өр баҕайы үлэлээбитэ эмиэ дьэ улахан хайҕаллаах. Дьиҥинэн кини улахан бу хотой кыыл курдук киэҥ сиринэн көтөн, ыраах сирдэринэн холобур ити актыыга да уһулларынан онно манна үлэҕэ ыҥыра сатаабыттарын ити барбакка манна үлэлээбит эбит. Онон ити бу туоһу Туйахха Тарасина ити Валерий Дмитриевич эмиэ улахан талааннаах спорт маастара табары спорт маастара бу дуомакка уонна ити бу программа уһуруйар ити туохха эмиэ отой сүрдээх талааннаах киһи ити Бордоҥ оскуолатыгар үлэлии сылдьар эмиэ төһөр баҕайы төрдөн таххаччы төрдөн 5 сыла буолан эрэр быһыылаах эмиэ ити киэҥ сиргэ барбакка эмиэ Бордоҥ оскуолатыгар үлэлээн элбэх баҕайы оҕону ити Үөрэтэн дьэ үрдүк үөрэххэ киллэртии сылдьар билигин даҕаны ити оҕолоро бары үчүгэй баҕайытык үлэлии сылдьаллар. Онон ото дьэ бу оскуолалар тэрийбиттэрэ уон тэрийбиттэрэ эмиэ баһары үчүгэй баҕайытык тэриллибитигэр эмиэ тон улаханнык үөрэн туран дьэ барыгытыгар доруобуйаны оҕолоргутугар оҕолоргут бэйэҕит доруобуйаҥ буолуҥ үлэҕитигэр ситиһиини баҕарабын. Таары кинистэн тураммыт биһиги аймах бу кинигэ оҥоһуутугар бары туруннулар. Ол курдук наһаа үчүгэй туһунан историяны бу биһиги күтүөппүт Виталий Григорьевич биэрдэ. Ол ити кинигэ ойуутугар эмиэ биир күтүөппүт Валентин Романович уруһуйа баар. Көрбүккүт буолумна. Батта абааһылааныгар баапабытылара буну ийэбит диэтиттаһаролорун көрбүккүт. Ол эмиэ биир күтүөппүт Валентин Романович уруһуйа. Ол иһин улаханнык күтүөттэрбитигэр махтанан тураммыт эмиэ биһиги бэй. Сэмэй бэлэхпитин туттарабыт. Бу бүгүн чахчы улахан дьоро күн үүннэ. Уонна итигэ дьоннор бары ону туоһулуур гына үчүгэй баҕайытык эттилэр. Ото мин буолланы этиэм этэ дьэ бу тэҥкэлэр бу кинигэ тахсыбытыгар улаханнык үөрдүбүт. Уонна бу кэнэҕэски өттүгэр бу биһиги ыччаттарбытыгар уонна бэйэбитигэр да туһалаах буолуо диэн махтанабыт уопсайынан. Ото бу били баралларын билэхтиибин, это балыр Дмитриевскэ мин үөрэммитим. Ото Агния Дмитриевна элбэхтик киирэ дикки урут урут хоттуоска тыылаан хаппыыста тыылаары киирэ такара этим ханаттаар этим это мин бу оскуолаҕа үс үс кылаас үөрэммитим онтон Бордоҥҥо тиийбитим онно били этэргэ дылы элбэх оҕолоох ыал оҕото буоламмын иитиллээхтик иитиллибитим инньэ гынан эһиги маамаҕытын олох чугас билэбит түүҥҥэ өттүгэр баспытаатал этэ это урут ньээҥкэ дэнэр уонна эбэһээт киин устуулугар баран көрдөххө баайыы туора сытар буолар оннук баайар идэлээх этэ уонна ото дьэ оҕолорум мөҕөн оҕолору хаҥара турарын өйдөөбөппүн куруук ото дьэ наоборот кини кэллэҕинэ чуумпурар кини кэллэҕинэ уруокпутун үөрэтэр курдук этибит онон мин ити элбэх бааһыҥалаах киһи этэ дииллэр Өкүүсэни ону мин наоборот улахан атаҕа ааһан иһэн холобур киһини эт-тэтэр киһи курдук өйдүүбүн Уонна ити туох үгүһү этиэхпин этэ дьэ наадалаах эмиэ таҥастабынна диэн ити өссө төгүл махтанабыт. Уонна эһиэхэ өссө төгүл баҕарыа этибит дьоллоох олоҕу, доруобуйаны уонна оҕолоргут, сиэннэргит өссө династияҕытын хаҥатан элбии турдуннар, үөрдэ турдуннар. Доруобай буолуҥ манна. Бүгүн үрдээҕин үөрэн отон бүтэҥкэҕэ тиийэн кэлэн турабыт. Отон бу Валерий Дмитриевич мин отон учууталым туох ханнык иннэ отон мин кинилэри барыларын билэбин. Онон мин Валерий Дмитриевичка үөрэммит дьоллоохпун. Только буоллаҕына математика били тыл тыл киһитэ буолан буолуох буолан наһаа куттанар этим. Хойукка диэри оннооҕор түһээн контрольный буолар диэн турар буолааччыбын. Уһуктан һуу хата түүлэбит сарсыарда диибин. Ол эрэн иһин отон куһаҕаннык диэн буолбатах, отон твердый түөккэ үөрэммитим. Вот. Кини буоллаҕына ол хаҕаттан инновационный баатык үөрэтэр этэ холобура сарсыарда кылааска киирдэххинэ хайыыр дьэрэ бэҕэһээ тугу үөрэппиппитий ону маннык маннык диэн хатылаппат ылан хаҥа тэҥэ таһах карточка түҥэтэн киирэн бар ол карточканан үлэ диэн наһаа интэриэһинэй этэ уонна онно чахчы оҕо били кимиэхэ эрэ эрэммэккин эйиэхэ эрэ анаммыт карточканы. Эппиэттиигин, ол аата эн ону билэҕин өйдөөбүккүн диэн. Оннук тургутар этэ үчүгэй Ону өйдүүбүн наһаа. Ото учууталлар бармахталым бэлиэтигэр учууталлар диэн ааттаах үчүгэй передача оҥорбутум. Кинилэргэ ол съемката баар буолуохтаах. Ол биэриини устаарыбын первый нөмердээх оскуолаҕа кылаас кэпсэтэн баран учууталлаабытым. Үйэбэр ото педпрактикаҕа учууталлыыр буоллаам диһин ону бараммын хас бэһис кылаастары ылан бараммын дьэ үөрэттим ээ. Учуутал маннык буолуохтаах, оннуктар этэ дии-диибин кинигэ тутабын, дьоһуннаах баачыкалаахпын туттан бараммын паартыккардар хаама сылдьабын. Ону биир эмит сөбүлээбит, билэр баҕайы оҕом диэбит оҕо таһыгар кэлэн учууталым Елена Николаевна курдук быгынан баран турабын эҥин. Оннук гынан уонна передачам аатын учууталлар диэммин мелынан суруйан маннык доскаҕа суруйан таһаарбытым эмиэ инновациялыы сатыыбын ботугар интэриэһинэй буоллун диэн. Уонна оҕолорум ону хуорунан учууталлар диэн хаһытыыллар. Дьэ оннук хаҕалаабытым. Буот оттон Өкүүсэни аһар өйдүүбүн, биһи барар кэлэр хаабытааттан барар кэлэр Уолбутунан Дуня дьиэтин таһыгар, одноклассницам Дуня дьиэтин таһыгар, Арая дьиэтин таһыгар онно олороллор, билигин билэбин уонна балыыһаҕа биирдэ тылланан кэриэтэ туран киирэн Өкүүсэ бэрискитин иһиэрибин балыыһаҕа ыһыппыттаахпын. К сожалению, икки хонон баран таһааран аспыттара, ыалдьыбат эбиккин диэбиттэрэ. Ол эрэн ол баҕалаах бэрискибин иһиэбитим, ол курдук үчүгэй бэрискини өтөрүнэн иһиириппин. Билим ийэм иҥин хуохпа, ол иһин били бэрискини ким астаан аһаппыта баарай? Буот дьиһити курдук уонна оттон сүрдээх талааннаах, сүрдээх өйдөөх, үчүгэй дьиэ кэргэн биир дьиэҕэ хас үтүөлээх учуутал олорорун бу ман бу кыра биэриибин оҥорорбор диэбэр диэн ити кинигэни ааҕан уонна ыйыталаһан билиэҕим. Дьэ маннык диэн хаҕалыахпын баҕарабын. Олох көмүс күһүнүгэр иһиттэминтэлээх биэриигэ анаан ити устууларым ордубут. Ону туох диэн дьэ бу учуутал династията, учуутал утума халҕанар диэн курдук оҥоруом этэ диэхин уонна иннин маннык диэҕим. Биир аймахха хас эрэ Саха Республикатын үөрэҕиритин туйгуна, үтүөлээх учуутал, хас эрэ маастар уонна кандидат олорор дьэ оннук биир дьикти ыалы мин эһиэхэ билиһиннэрэбин диэн хаҕалыахтаахпын диэн саныыбын сөп. Дьэ ити курдук уонна ханнык баар кинигэ тахсыыта диэн сүрдээх үчүгэй. Мин эмиэ кыралаан кинигэҕэ үлэлэһэбин. Быйыл впервые отон бэйэм юбилейнай хааспынан авторскай кинигэбин таһаардым. Дойдум дьоно диэн ааттаах. Ону баҕар библиотекаҕа түбэһэн көрүөххүт. Презентациям буола илик. Вот. Оннук. Онно өр бу отуттан тахса сыл үлэлээбит маннык үчүгэй биэриилэрбин уонна газетный статьяларбын киллэрдим. Оннук. Чэ, диэн туран бу тахсыбыт саҥа кинигэ бу Тэҥкэ нэһилиэгин историятын өссө байытар, өссө чуолкайдыыр, өссө туох эрэ ханааны, эбии ханааны уган били халҕаннар дуу диэн ханааны киллэрэр үчүгэйкээн кинигэ тахсыбытынан, история кэрэһитэ тахсыбытынан эҕэрдэлиибин. Уонна Федоровтар аймахтарыгар уонна уопсайынан Тэҥкэ олохтоохторугар ситиһиини баҕарабын. Барыга бары олохторугар Күндү доҕоттор, Тэҥкэ нэһилиэгин олохтоохторо, ыалдьыттар, бары кэлбиккитигэр улахан махтал. Мин Гена диэммин, бу Николай Альбина Дмитриевна, Николай Виталий Григорьевич уолларабын улахан, Дмитрий Спиридонович Сиэнэбин Куоракка, Дьокуускай куоракка банковскай сфераҕа үлэлии сылдьабын, кэргэннээхпин, икки оҕолоохпун. Бу оҕолорбун кытта бу отпускабар кэлэ сылдьабын, дьоммун кытта. Иллэрээ күн кэлбитим. Үтүө күнүнэн буолуохтун, бу ыраахтан чугастан ыҥырыллан кэлбит бу биһиги Федоровтар дьиэ кэргэттэрэ маннык үөрүүлээх күммүтүн бииргэ үллэстэ кэлбит ыалдьыттарга мин бу Агния Дмитриевна кыыһа Дмитрий Спиридонович сиэнэ эбээм Өкүүсэ аатын сүгэ сылдьар Акулина Яковлевна диэн буолабын. Эмиэ бу Федоровтар династияларын биир эдэр утумнааччыта буолабын. Ол курдук бу 2006 сыллаахха үөрэхпин бүтэрэн эдэр ыччаты кэрэҕэ үтүөҕэ уһуйаары төрөөбүт дойдубар эргиллэн, билигин Сунтаардааҕы гимназияҕа үлэлии хамсыы сылдьабын. Ата эһэм бу Дмитрий Спирдонович сиэнэ буоларбынан олус диэн киэн туттабын. Уонна кини аатын түһэн биэрбэт курдук үлэбэр бэриниилээхтик, эппиэтинэстээхтик үлэлиибин диэхпин баҕарабын. Уонна буоллаана бу биһиэхэ бу таайбыт Дмитрий Валерий Дмитриевич биһиги оҕолорбутугар, сиэннэрбитигэр анаан бу маннык эһэбит туһунан өйдөбүнньүк кинигэни иилээн-саҕалаан таһааттарбытыгар киниэхэ эмиэ бүгүн түгэнинэн туһунан махталбын тиэрдиэхпитин баҕарабыт сиэннэр ааттарыттан. Уонна чэ уопсайынан бэйэм туспунан кыратык билиһиннэрэр буоллахпына эмиэ кэргэннээхпин, үс оҕолоохпун. Аха туох соторутааҕыта бу икки күн анараа өттүгэр кыччыгый уолум арба хаахмат күрэҕэр республикаҕа үһүс миэстэ буолла диэн үөрүүлээх олус кэлбитэ. Онон буоллаана бу Федоровтар эмиэ туох хааннара баар эбит диэн үөрэ саныыбын испэр. Эбээбит хаахматчы түһү. Бары дуобатчыттар оҕом буоллаана хаахмакка сөбүлээн дьарыктанар. Алта хаастаах быйыл хаҥ оскуолаҕа киирэр аһаан. Чэ уонна бу кыра балтыбытыгар Аняҕа биэрэм. Үтүөкүннэр. Мин бала Альбина Дмитриевналаах кыыстарабын. Бэйэм бала үөрэх управлениетыгар үлэлиибин. Онно бэйэм кэргэннээхпин, икки оҕолоохпун, Мунтааргаларабын. Били таайым эбэһээт маннык көрсүһүүлэргэ иһин ыллаа диэччи һэп онон бүгүн эмиэ ыллаа диэҕэ диэммин дьиҥинэ оҕо ааспыттан ыллыыр этим һэп ол гынан баран били оҕолонон бэйэм кылааспар эмиэ сүүрбэ биир оҕолоохпун чэ ол үлэҕэ хамнаска сылдьан ыллыырым туһунан бокуойум уохча уопсайынан һэ ол иһин буоллаҕына ырыа тылын билбэппин ол гынан баран маннык тылын көрөн туран ыллыам һэ Төгүрүк алаас күнэн тапта, манна эрэ ханна да буолбата. Үрүҥ уолан оҕус ааспыта, туйарыма таптала хампыта. Тиэргэниҥ сэргэтинэн тапта, манна эрэ ханна да буолбата. Манчаары баһылай маҥаната, дарбанна хайаҥҥа турбута. Төрөбүт балаҕаҥҥын тапта, манна эрэ ханна да буолбата. Олоххо дьулууруйдан, олоҥхо төрөбүтэ анмастан. Махтал. Мэлдьи ахтаһан ыһыдьар дойдум дьоно тэҥкэлэр барахсаттар. Уонна бу күндүгэр дьиттар. Эһигини бу биһиги кинигэбит тахсыбыт презентацията буолар үөрүүлээх күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээх. Наһаа үчүгэй киһи долгутуулаах баҕайы үчүгэй баҕайы истиҥ баай бырааһынньык буолла. Мария Евсеевна учууталбар диэн ырыаллаабытыгар боруоста ытыыһыстым мэктиэтигэр. Наһаа үчүгэй, наһаа истиҥ баайы биэсэр буолбутугар барыгытыгар махталбын тиэрдэбин. Бу Тэҥкэ үчүгэй баай оҕолоро, кып-кичигий оҕолоро тахсан ырыаллаатылар. Туох баар наһаа үчүгэй баҕайы үлэһиттэрдээх тэҥкэлэр биһи тэҥкэбит барахсан оскуолата постоянно наһаа ичигэстик приемнуур, наһаа үчүгэй үлэһиттэрдээх, наһаа тэҥкэлэр бар. Мин кулуупка оҥороммун тэҥкэни барытын ыҥыраммын ону тэҥкэлэри көрүөхпүн наһаа баҕарбытым. Онтон манна да наһаа үчүгэй буолла. Только была, конечно, элбэх тэҥкэ кэлбэтэ. Ол гынан баран мин тэҥкэлэргэ бииргэ бу оҕо сааһым ааспыт дьонум манна олорбут төрөөбүт дойдубар тэҥкэлэрбэр барыгытыгар итии истиҥ эҕэрдэбин тиэрдэбит уонна бу наһаа үчүгэй бырааһынньык бу бырааһынньыгы тэрийээччилэргэ Валентина Дмитриевнаҕа Баһылыккытыгар Николай Ивановичка Поповка, Анна Афанасьевнаҕа, бу тэрилтэ салайааччытыгар директорыгар Светлана Ивановнаҕа туох баар тэрийээччилэргэ барыгытыгар улахан сүҥкэн баһыыбабын, махталбын тиэрдэбин көҥүллээҥ уонна эһиги тускутугар биһиги бары эһиэхэ постоянно тэҥкэлэргэ ыалдьабыт, эһиги эһиги үчүгэй буоллаххытына биһи наһаа үөрэбит, көрө истэбилэ көрө сылдьабыт диэн этиэхпитин наада. Бордоҥ да тэҥкэттэн чугас олоробут, тэҥкэ оҕото Бордоҥҥо тиийдэҕинэ наһаа быраатым курдук көрөбүн, мэлдьи көрө истэ сылдьабын. Бу оҕо дуобаттыан сөп дуу или математиктыыр эрдэхпинэ математиктыан сөп дуу диэн мин маннык учуутал хараҕынан син биир көрөбүн. Онтон билигин буола дуобакка тренердии сылдьабын, онон дуобаттыыгын дуо диэн мин киллэрэммин оонньотолуубун. Киһи барыта чемпион, киһи барыта буолбат эрээри дуобат диэн киһи олоҕу олорорго көмөлөһөр. Онон дуобаттыыллара хаһан да мэһэйдээбэт, төһө да тустууга да кэлбиттэрин иһин киирэн баһаалыста дуобаттаан диэн дуобаттатабыт мэлдьи. Ону ол бу оҕо дуобатчыт буоллун диэн буолбатах, дуобат диэн бу киһини олоҕу олорорго үөрэтэр, толкуйдуурга үөрэтэр, барытыгар наадалаах дии саныыбын. Онно балачча тугу этиэхпиний, наһаа истиҥ иһирэх көрсүһүүнү мин мэлдьи күүтэбин, тэҥкэлэрбин мэлдьи ахтабын барыгытын. Уонна буоллаҕына бу барыгытыгар, барыгытыгар бу кэлбиккитигэр Ксения Ильяновнаҕа, учууталбар бу Мария Евсеевнаҕа, эдьиийбитигэр, бары кэлбит ыраахтан кэлбит ыалдьыттарга Варвара Григорьевнаҕа эдьиийбитигэр бу Ыгыаттаттан ыраах баайыһыттан кэлбит тигэр улахан улахан махтал буоллун барымтааппытыттан.